Yegweda. Muri mubiki? Wagahungu. Muri mubiki n'umukobwa wawe? Ramenya. Uranziho unzi kwizina ko ndi makorada. Bibaza nkura n'umuntu wa mwijipo Dawuduza. Mutubona. Umunsi nyokoya yabwamiye santora bingene gupfura amazi. Ukeneye abo mujyamana nabo. Niyo mpamvu umuhungu wa Matayo aguma ko modisi. Ya. Modification diregite. Oya nta kintu banze hajya ne bagende. Asha bagende kurondera ubundi buzima handi kwe. Gerageza. None kuko abavugira gashaho. Ene bafashe. Simpfuvyi. Ubundi hoho bagende wabo ajyanya nta kintu bahaziyesha. Reka ndabavugira uko birababaje. Reka shaho ubavugira hama uzocuba aho baba hari aho ufise wewe. Ne papa wowe nubizi ko babishobora. Bishwe? Ebyo mbona no bahanura bogenda iwabo bagasubira iyo bavuye bakava mu itongo ry'abandi mu maguru masha. None wewe ashaka uko yigira marayika y'ikigongwe ubona wo bafashe iki? Hama mota ikintu cari utumye ndaguhamagara sikindi. Bana we kuri aka gatumba ni wewe Mutama nyine byaboneka yuko amaze igihe binararibonye. Rero twe turafise ikibazo. Kibazo dufise rese ikindi. Mamu dogo wacu uramubona uwo mama abo ngaho hi aratubangamiye ariko yadukorera ikibi kimwe kidasanzwe. Ati kubera iki? Baze nk'umuntu yitora akarungika umuntu aza gufata ku nguvu keyi. Nabyo mva moto akamufata ku nguvu iyo adaseruka umukobwa araho kari kabaye Ku nguvu? Azi kibari karadukorera. None twokora iki? Uduhanuye iki? Twarabimenye ko ari we yamurungitse. Mure. Jewe mukurambere nzovyimarira tuyivugana n'abajejwe ubucimbiri hama nanjye ikibazo canyu hama tugitorere umuti. Sinokuri mwamudufashije no kuri kandi mwamukoze cyane. Urabona yuko tubangamiwe. Nta kibazo ibondo. Nico nagomba kubabwira. Barabe mugidufashemo kweri no kuri arika dukorera ikibi kidasanzwe kweri. Oya ntaco. Nzovyimarira. Sawa murakoze. Muko. Nivyo ngo barazwe kumodifia. Reka sha Mutama. Iyo hadaseruka umukobwa araho. Kari kabaye. Hama ntibashatse kumodifi. Ahubwo bari bashatse kumfata ku nguvu. Reka nuko nyene mukobwa. Ufata ku nguvu no kumodifia nico kimwe. Niyo systeme abasore bakoresha bo ngaha kuno no mutumba kugira ngo bafate abana ku nguvu. Bavuga ngo kumodifia. Iyo ni wakumva ati bazokumodifia. Uzotahure yuko bagira bagufate ku nguvu.
hama mwana wanje wiruka utungwe nayo wameze mbega bo kugira nabi sha Muta bya bimwe wambwira nivyo kwego ndabibona asha abantu bo ngakwa gatumba n'abarotsi n'abagesera nakubwiye ati n'ibindi zobibona dusigaje gusanga turyamanye na bya bikoko havu basha inzoka zimitwe nk'iy'abantu ni kibazo gusa ndibaza genda bidukorere basi turabe yuko byova mu nzira basi umuduhanuri ni mu bindekere bana mu bindekere jewe nzovyikorera asha cari ico nenda guhamagariye n'ukuri urakoze sawa ego sawa jego mandabe ca nsubira kwifurira aho y'umuhungu araho tiko turapanga yuko naroba tuvuta twuno munsi oya nukuba mucererenga benyo ko ari he mama wanje Muta yagiye gukora iwabo gusa ibyo murimo byose yarabimbariye nta kibazo nyambara ikibazo ufise wombarira banze meko akagori nanje ndaguha udutete canke oya mugana waguha udutete aje bana ngana n'udutete wa mukobwa Nikashana kashoba kapfe kumviriza mukumengo mbona umengo ntamenye ufise ahubwo kiye shaturana ni kure gusura koze mama sawa utiroro mama wawe narakubwiye misyo turiko jewe ko mama wa twayaze byose ko zijya mpfuvyi zaje kunyitura ngo bafashe ngo ibintu byo gufata ku nguvu ngo babafashe ku nguvu bakajya gakobwa ko bavugana byo mu ngo none je ibyo bintu byo gufata ku nguvu twarabivuganye ku nguvu Muta bisize wari we nande yesha jewe kujya gupfuvyi nibwo bwabimbwiye mugabo muceka intege kuko iki nico gihe cyo gukora Muta icuvuze nico kandi ikindi naco uza kubaza mutwe wanje niyo mbona avuga amajambo make umengo ni kijuju azohava dusesera ubufu ibi bintu mu byitondere cyane ndazi bizogenda neza mu gihe mwabishizemo ubwenge shanatwe twe kuyapure kabisa turi mu kazi ashi bata mama wari he ari mu mwobo yagiye gukora ikimwana yagiye gukora Tanaki nagira yagiye gusoroma genda rero umpere ubwatsi twatubeba twanje kugira tuwe ko twobyibuha tuzoturya genda mwana Mako. Da. Ya salama. Ancheka. Yego. Yego. Zana kai rero ngaho. Kai. Birangoye muko twaraye twakaraye. Mugabo nta byinshi twavuganira hanze. Bavuga ngo tuvuganire mu nzu. Sawa.
hewe kuvyo twagomba tuvugane ndira gatoya ndikuraba kingi tatero bari muhira kugira ntibumve ivyo tuvugana ndira gatoya ndaje ariko gabosi ko nawe hano ivyo wangiriye kweri nkaguha akazi ukaca ugenda kwibwira zirya mfuvyi makorata ariko jiriyumvira kweri je bano bari nkavyubahuka kweri nindashaka kuduteranya ndaryambaye bosiko ubu nyene ndamaramaye kweri ariko gamukama wanje nzobigenza gute ewe bosiko nukuruzi zamfuvye ko zabimenye ariko ndaryambaye mukama wanje ubu kweri bagiye kubona ko ndomwicanyi ha sinumva nico nofata nico noreka nukuri makorata ariko uri kubona ko nova niyakiza umuriro kweri ahubwo rawe yundi muntu wowe uzi yoshobora kuba yashe kubivuga kweri ariko ntuzi ko irya diri ariko korwa mwibanga kweri bose ubu narinzi kare wabibabariye ahubwo rero dusezerane ndabicokorwa muri uno mwanya yandi ho ndaryambaye cyane kuri kumana isaha tuzusubira uzombwira icyavuye Tafi Chagaha Sutamanda kubwira ivyo numva nibikiga Tafirode ivyo numva nibikiga Tafirode uratanguye kureka umunwa gatafirode kukubera mamuzi yagiye ngira none wumvike Tafirode ninde yabwiye bakeira ko je nabagerereye ubafata ku ngufu jifte narabifite none ni wewe urakara ni wewe ugumuhoze uhoreye ku kibi jewe waranyumvise ndabivuga urabona agashama makazoza urabibona kazima tabyo navuze tuzoca tukomora ahubwo ntabyo navuze jewe nabyo wavuze oya wowe uhoreye ku kibi burya Tafirode je ntabyo navuze uhoreye ku kibi wowe uhoreye ku kibi wowe uhoreye ku kibi oya utamenda jewe ntabyo navuze kubera urabona ingene gazi je ntabyo navuze ukiyorobeka ngahanye none ntabivuze kubera nitekererera urabona ubu mama yoza ubu mama yoza wewe wamenye ico twokora ahubwo kuri wewe je ntabyo navuze vyavuye nurambaza mbagende ninde turi kumwe ngaha muri none jewe ntabyo navuze kubera ubona nitekerereza uca uvuga ngo narabivuze ahubwo mbisa ndakubise nigiye urakavuga indiga gene gasi mama we giye kubigenza gute ko mama atari hano urugamba kwerinza u Rwanda taca kanihagarare ko bugabo harura aho nyene aha naho turahaduganira nyene no ngaho mama manze nkore hiri ibicafire aha namaho none arakoze bo basi we bandanya ngaho baze nkurire none tugenda turimye cyane harura gusa none ishyamba ritabaye ishyamba
munsi wenda afise inguvu. Kora akazimu. Kora akazi. Umunsi ko wangaburi. Kora akazi. Kijumu cagutenze neza. Apana ukebuke. Akwinyagaza rero. Kora umuti. Kibiki. Mamusesha. Wowe uha. Sa, haru. Ego. Kiri. Ufashe nahe gasana. Ni sawa. Ni sawa gasana. Ego. Reka ndakoramo. Amahoro. Ura. Ego. Kurakora isuku. Turakorana mpaka. Ufashe nahe none gasana. Ngiye kw'isoko. Giye kw'isoko. Sawa, ze kunzanira agashyati. Utwema. Ndagufasha guhora. Oya reka usa neza wewe. Bwana ndagufasha gatamoko ndayafise. Reka shani wicafu. Urabona ngere icyafu zakiye. None turonka amazi wiyo. Ndafise ni Cyangwa wiyoge pfa kumo. Ndakubise. Ni sawa ni ndayifise. Hano waramenyereye isuka wa mukobwa. Jesi bwa nana. Wako murafuza amaboko. Darira. Abonye abandi. Ishamba. Keira naba ndamugira atari kura mu busi. Hari umuntu yoguhamagara. Mama wewe. Reka kwicafuza muhesha wana nakavura karaguye. Oya sha. Ugende ntuze kunyagirwa ngo Ndamufasha gatoya. Bose yavuze genda ntiwicafuze. Bonye. Naje reka ngire nkuko bari kuragira. Aha mitandiye barumwo. Aho uranyeretse. Kumweretse. Esandi. Urampitaniza karebe ni bokasha urazi ko je bari two nikundi. Emwe nibishyati biriyo. Igisyati ni cyakeira. Ivyema. David, Sawa. ni yachika. Utanjanye mesi. Komera. Okay. Ha? Bo. Ibi nabyo ngico nsubiramo ndabimerewe mbiza rero. Najya burya nibyara zako kakuzanira agasya. Se kukijyana mu. Kingi, urazi mu kuvuga afite umutima mwiza. Ahubwo sha ni mwakuru zo mutwara. Afite umutima mwiza, aritaho kuyaga. Nukuri umugore no. Kandi urabona muhereye ubu niho sawa. Yonakubaha akamenya ingene iyo mwacanye. Apana wa wundi usanga muzaturanirwa nyene ngo murajyanye utazi n'ingeso ziwe. Gusa nyine ndabona ni umwana afise umutima mwiza sha. Kandi urabona agasana neza. Bo. Ndavyumvire. Utona mubazereka. Byo kunanira gute kwera kugira cyakera je hari umukobwa mwe ndabwira ngo nkora dukunda. Kanda kwerekera ingene uzobigenda. Uragasaza. Je nanje namungu turavugana ariko we nka wenda kuraba nubwo ndamuraba ngene mwo bigenza. Reka mugana hino bisavuga uramubwira yuko ngo uraho udasinziriye ukaguma umwiyumvira. Nibyo nyene umubwire ko ari mwiza afise agashatsi keza yo urabona nafise n'inzobe nakuzogashiramo umubwire ko utagaza nkora ngaha aho muturakorera tubanza tuje kurya oya tugende no musi turakoze ahanye umbwiye inkuru nkiye Sandi ni gute meze neza Imana ishimwe ko waduhuriye ngaha kira urambwira ko uza muhero agasije nasanga watashe gusa rero ikintu naringize iminsi ndiko ndiyumvira ko kubarira ndabona turishika ngaha kwa Gatumba wewe wabaye umuntu watubaye hafi kandi yakira yarambwiye ukuntu wamutabaye ibintu nk'ibyo ukuri nasanze uri umwana mwiza rero jewe
ari ikintu ningize iminsi shaka kukubwira mugabo biragoye mbwa ndabikubarira vuga ntango sandi nukuri je niriwe ndaca hirya no hino mvuga ukuntu ngira ukuntu nukuri sandi je ndagukunda kandi iyo ndanagukundira ufise umutima mwiza ubu Keira arambira yuko ari binaza gutora muhira hariho n'ikoti nabonye wamuhaye yarayimpaye sha nukuri ufise umutima mwiza vraiment King tukiri abana kwera je ndabizi yuko tukiri abana mugabo rega burya ari ikintu utaroza hano dukuranye turi mu rukundo yo uraza tumaze gukura usanga dubise urukundo rwishi turutange tukiri batoya ugaturuguma ruduga ugasanga kwarakwiriye kuko ucumenya ntaca nanjye ndakumenya mukarere ikindi naco nagenda kubwira turabona ukuntu bimeze nako twe twibera turabakene nta kintu dufise jenejejwe ku mutima no ku mufuko no ku nshuti no ku bagenzi ahandi uko nyene nakeye aha rero wewe ni ugire gatatu mu bantu bari ku mutima kuko wa mbere ni Keira urazi kugira amaraso yanje ujya turavukana we nawe ucukurikira kandi rero nkamwe bonyemerera je nukuri noce ndora ndatamba Keira ndoshika ndamuterura King kwiwacu turana biduke kandi kuba bijyana nabikoze umutima mwiza n'imfisi ndabibona rega yana kufise umutima mwiza nuko gusa turacyari abana oya sandi ivyo kubari ukuntu bimeze urukundo ntiruraba ubwana ahubwo rutangure mu bwana ni gusaba oya nawe kwera ugomba musore ntonoze umutima nkawe we eka sandi jewe neza ndavuga ko nagukunze burya nuko mba nagukunze reka kuba nkunda ndacyumva ariko urukundo rw'abana nawe rushika gute kandi urudufiseko ubwo ndagufiseko bisigura yuko tugira ubwoba ya nukuri jewe ngaha wapi kwica numva ncitse intege je uri kwambira ibintu nk'ibyo kwica numva ncitse n'intege nukuri yego eda muri mu biki wagahungu muri mu biki n'umukobwa wawe wewe bamodifiye mushikawe ushaka kumodifya umwana wanje muhira tugende dutahe hogi tugende ndabe kwata kumodifya wagahungu kumwana wanje sinkeneye okwereka kumwana wanje jewe uzombona ashaka umukobwa wawe hoji wasu utwawe uza guhagarara mu mabarabara sinavyayesha naragoresheje basi Hod makorata nyoko wawe he uragakura umunwa mwijipo wamushakiriye uno musisi shaka kungira nko wahora ungira naje kuyindi sura Keira ibintu byose mwadukoreye tubizi ku murongo Keira witonde nawe witonde gake nawe witonde ubu rero muratubonera kubera turi imfuvyi tutagira uwo tuvugira mukashaka kutwifatira kuza muratugira nk'ivyo mugira ivyondo twebwe nabo twabuze twarabigeze kwereka ufise umutima nk'uwo makorata twubahane mutugende ko bukebu ubu ivyo mwaraye mukoze byose twaraye tubimenye n'ubu bandanye wewe bizokubabaza kukubera ko atamuvyeyi ufise je kwanda mufise
uzobabara utunture bikurye no mu bwonko uravyumva neza je ndamufise mama wanje nugende kakoye washaka tukugaburire ku buntu rero ndanagutwenze kizire uko umufise nanje niko nari ndamufise nanje rero ntaraja muzokwamana nawe nanje ntaraja sikizima mbona yatanguye guhomvagurika kandi ugende ko bukebuke uramwaraye mungereye abamfata ku nguvu jewe n'ubu murahiga n'abandi mucamwe bazara ngo twe ngo ntitubimenye makorata ntimuturumbura ivyo vyisume ngo muri bikere bitunye mu bitoki twe natwarya turabandi bantu ngene gisa Kei iyo nderumburiye niyo waruje kuburira mama urakagogwa ntiwarezwe ekanye nurakabura abavyeyi nkuko bababuze umviriza amakorata ndakubwira na mama wawe ari mama wawe nari kumugira nkuko ndakugize kubera uko uri indero nawe urayimuburi kandi we nturamenya bwabundi nturamenya uranziho unzi kwizina ko ndi makorata bibaze nkura n'umunwa mwijipo dawuduza umukobwa mubi nkawe agire kugira ububi bwo ku mubiri acagira n'ububi bwo ku mutima ubahana utarambona na gatoya he madam ndi mugufi muko nkaba mugwa mama nanje ndi mubi kugusumba Keira twubahane iki twubahane iyo umuntu atakubashe nawe ntumwubaha uvuze je ndi mubi ubona usa gute nawe bazoguteke mu nkono niyo mpamvu wasazi iwanyu utoronka n'iyuje ingene gisa igikobwa gisa nabi nkuko wopfa umugira umutima mwiza ukaba mubi jewe bazokurye bazige bazonge ko gisa nka wewe wandira ibintu wawe mubi nka wewe we ninde yo kurya ingene gisa rero sagute we bazoguteke bazondeka muri mwe nibiki Mimi manager yari ketemo mavuga murenze uko amana abantu bagira makumviriza ndakugira ikintu kintu ibintu mugize imisi miri ko muradukora mwe maze ngo twabamenye ahubwo ngiye mwe muri nabaroza aho bijye mwe ni muroga mugate badufise imitwe igomba dufise imitwe igumye ibyo bishe no mu mutwe reka nyoko wawe ari he yabikere biri ku gitanda mutarabibona nyoko wawe twarabamenye mutanga abaza kugira nabi Keyira mwaza ngo nitubimenye Keyira mbere nawe ntusubire gutuka ngo tutahura abavyo kwitatu batubari namwe mukumaniye imitima mibi ntacu muzotugamuze ngo mutubona umunsi nyokoya yabwamiye shantora bingene gutsura amazi bari haye jambo shango bari menyereye bazi ngo imana niwe se wimfutira bafaka cyese nabikubariye tuzoza turabimenya kujya nyine byahagera nahise kabimubwire amaso kuyanda bimenye ndahomze nyine wose adatari haye ntacu mugabo je n'ingisugwa mu kwigwisha si sawa jambo yari yakuri yafu umvuga amari gwisha kandi we wamututse cyane namututse gose abimenye ahubwo ndahomze nyine watariho yarari hagera ubugendo bukebuke ngati mako cyangwa ukabaza nizeye kwambye indiriza ndogo ciye bagende babwirwa bukebuka abwiyo ntagenda nkaze no kumutana ari gukubitwa erega wewe erega iyo umuntu agukora ikintu nawe ntumwishurikiza hagera kugenda bukebuke muganacho sigize nawe babyumve je nari narengewe ntaco hajyanye tugende nk'umunsi mudogo nawe yaji je nzogenda ndabimwibwiriye oya uzobanzire kenda mukobore umugurire wowe uri kwegerekana ko umwana utaretse none ubundi bwo nawe ariko badukorera nk'iby'abantu bazi ko reka ntaco reka natwe tubere ko ataco bidutwaye none imana ubona itarikira irabidukorera kwereka iyo twabimenye umviriza Keye tugende bukebuke twebwe tuzobaho nubwira ubwo tuzobaho uko imana ibishaka none gasana ubu neza watangwe kuzaja kumigazwa n'ubuhungu hari yepfo usigaye bakwegamika ku mabarabara twadutere inkuru dusanga kagahungu wewe burya buso bwako none ko ari ndushikajejwe ko none ibintu papa uje mungu aratekereza kujya umwibaza sikwari namatari ijya ndushi ujye usanga yararavye ibintu nakazi kawe utazozana nyabwetu ngahaja
udimikiza ngo papa zoca ndayitobora kubwibaza subiriye kukubona nujya murushwa ijya mfubyi yapfuye nyagupfa nzoca ndakuvuna amaguru hari ico ubuze ngaha ntacyo mbuze ariko n'imfubyi n'abantu ninkiri mu kuvyara amata uzonwa bashe kuvyimba amatama hamuga umugena nawe rya buhimbiri none papa imfubyi s'abantu n'abantu gutera imfubyi nyene bo baba barapfuye nkabo bapfishije nyene kandi papa ugomba kugira umutima mubi nta mutima mubi ngaho wonya umuntu ibintu byarapfuye urabona ko byapfuye bajya bona n'abantu masi ntibaremwe n'Imana kumbe ndumvise kumbe niwo barerekera kuja kwimbuta ujumbu twanje baba bashonje inzara bayizani wanje gira bayizani wanje basi papa to bakatira akabanyu gatoya kajya k'ibijumbu basi bazi barasura zoba ntabirohiye Imana izoguhera uzimatirida ingene yama atunya kagonga bironde ubu rero hageze aho uzura bisorora bewe kubuhambwe kwishuri uriko igane berusuti jewe uzubure jewe ngira kugira ngo ndonka amafaranga ndagutako ngo wige basukunda kijojo uzopfuta amenye ubwenge nanze ngo navya abana b'ubwenge sanze uri gihunda uri kiwerewe ndetse wenda kubonesha aho uri kumwe n'ujya muhungu asigwa n'amatayo uravyo ndetse wenda kubona nzogukubitira ku rukuta ndagutonore neza ndakwereke ubundi ntako ntagira hari ico ubura ubutama buvyimbye ubu nagasura mbona karemvye ubu gafise je abana guma ntunuka papa uzabakatire basi yo kubwawe papa bana novuga gagatwa amatwi mbona novugana nande basi bavugana nande twakwereka abasore beza barahari bafise amafaranga izo mbobo izo mbobo urukundo n'amahera n'abirasi harakana n'amahera jewe sinarondeye hari icumburana reka papa mara tuzoryama mama wawe ntiyaje amahera ntituzoryama ukeneye abo muryamana nawe niyo mpamvu umuhungu wa matayo aguma kumudisha ya modification diregite aya hoki tugenda ndabe wirirwa ko modifiana hoki injira genda kwirabira ariko nahenze ngo agaseke karacafundikiye aho rero uragimikije ngo so wakurabe aha wakura utagira umutima ngo so wagira kurabe niwe papa se warubimbaye haraho ndaguhisha ripu muri papa kutanyizera waracaye indero shanda biwowe asha kutanyizera gusa nukuja ku mavi